Цӕгат Ирыстоны ӕвзарӕн къамисты территориалон хайӕдты минӕвӕрттӕ фембӕлдысты Хӕххон паддзахадон аграрон университеты студенттимӕ. Дзырдтой ӕвзарӕн кампанийы уагӕвӕрд ӕмӕ хъӕлӕс кӕныны фӕткыл. Зонадон семинартӕ аразынц мӕйы райдианӕй уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты. Ацы аз бӕстӕйы снысан кӕндзысты ӕвзарӕн къамисты ног архайджыты. Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Элла Памфилова фӕсидт, цӕмӕй къамисты архайдмӕ фылдӕр фӕсивӕд ӕргом здахой. Как сказал Аристотель, судьбы империи зависят от воспитания молодежи. И, наверное, то, что в участковых избирательных комиссиях будут молодые люди в соответствии с законодательством, с действующим законодательством, с 18 лет граждане Российской Федерации могут быть членами комиссии различного уровня, конечно, мы надеемся, что и ряды участковых избирательных комиссий республики пополнятся новыми, желающими активно работать членами комиссии.